du Monde et Océanor vous présentent l'émission du Festival du film réunionnais. Youtubeur, koman kalifié sa déza ? Ben, tous les gens qui mettent des vidéos sur YouTube. Voilà, c'est surtout ça, les gens qui s'amusent à faire des vidéos et à les poster sur Internet, sur le site de YouTube. On a commencé déjà des vidéos en français parce qu'on regardait des vidéos sur YouTube d'autres youtubeurs. Ensuite, on s'est dit, ben, pourquoi pas essayer ça ? Un jour, on s'ennuyait, on a essayé de faire une, on a essayé en français, on a vu que ça marchait pas trop. Voilà, ça marchait pas trop, mais on s'amusait quand même. Et puis un jour, j'ai décidé de faire une en créole. Alors, Arthur qui était pas très, très partant au début, et après, quand il a vu que ça a commencé à marcher, il m'a dit, ben, finalement, allons faire en créole, et là, aujourd'hui, on est là. À vrai dire, on parle pas vraiment français couramment tout le temps, on parle plutôt créole entre nous. Et en français, on a remarqué qu'on avait un accent un peu bizarre, un peu créole derrière, en fait. Et les gens nous ont critiqués par rapport à ça. Et pour vraiment représenter La Réunion, la meilleure chose, c'était vraiment de parler le créole. Té, néna moun la ni abitié anlèr. Sa i yèm bat la lang partou, i yèm fé la di la fé, i yèm balèy dovan la port demoun. Tosh ta momon. Néna moun balèy dovan port ? Oui. Gratui ? Gratui. Bon, la shans, koi. Si ou apèl sa in shans. Néna moun balèy dovan port. Pa fatigé balèy dovan port demoun, koi. Ében, vien balèy dovan sé mien. Et on est seul pour tout le montage, la réalisation, l'écriture du texte, pour jouer les vidéos. Donc on fait un peu de tout. Et pour ce qui dit la partie montage, tout ça, c'est plus moi qui m'occupe de ça. Mais sinon, on fait un peu de tout. On n'a pas vraiment de rôle, parce qu'on doit jouer un peu de tout et après, on, comment ? Celui qui a une idée de texte, il propose à l'autre, après l'autre, il développe, il argumente, il propose ses blagues à lui, et on... Voilà, on fait bien toute la vidéo, c'est nous qui fait de A à Z à deux, quoi. On n'en vit pas vraiment, vu que c'est surtout un passe-temps, voilà, pas du tout, Nous, c'est vraiment pour nous amuser, pour s'amuser, voilà. Pour pas rester devant la télé, faire des bêtises dehors. Donc, comme en plus, la semaine, on est à l'internat, le peu de week-end qu'on peut se voir, on préfère s'amuser à écrire, à faire une vidéo, à monter et tout. Mademoiselle, ou apèl pa Rose ? Té, amoin Rose, kou la vi mon figir, sa in prénon ma tant, sa. Ében, non, parske avèk vo zépine, i pik lé zié. Amoin zépine, koi, ou konpar amoin zépine roz, tèt pa bon, koi, ou vé mi apèl mon gars pou tout ta shao, parske an gounish ton, ou yèm pi ou, poukosa apèl amoin Rose, koi ? Eh, tout de suite, mé, fine voir bann tantine batay, fine gingn kou d'mamèl, koi, fine gingn kou d'mamèl, vien, ouais, pran, an pran in kou dirèk la. Vien, oh, té, amoin la, mon aïk lé pré pou la, mi sa bour kou d'kanon. Ça nous a fait plaisir et en même temps bizarre de se dire qu'on est quand même meilleur espoir acteur. On s'attendait pas du tout. Au début, on s'est dit, ben, pourquoi pas, puisqu'on nous avait proposé de proposer nos vidéos au Festival du film. On s'est dit, ben, tentons notre chance. Et quand on nous a dit qu'on est le meilleur espoir acteur, on s'est dit, ben, c'est quand même pas mal, et pour le travail qu'on a fait et tout. Réunionnais du Monde et Océanor vous ont présenté l'émission du Festival du film réunionnais.